Nekiorokario mwancho morigereria buna yaragire Ensa Eyemo yabono botukoli tukoli ya Jumapili asentune ntokomera na sembe kirenge kenene nokoneke buna tonyera kwa batu komanyanga nyale kwa bagwateka kuruba kietego ikira chinga kibune chiko kwaligania senchira yobo ikira na mange hanyale kwa bagwateka hagati yabo omubere bwa omosacha kutoka anene ase Ensemo Eyemo anene ase Ensemo yogango omubere yonyale kwa bagogosibwa amone chingoli mubere nyala kwa bogotoka emambia ya lero ngati anda mango mwancho murigeria togera tokabato kwariganeria hasemesa yaito ya mayangura nanda seka kitali getambe eli nyale ko ba tokomanyene munae. Karibu sana Amayia Ensa Eyemo mwancho morigereria nabogosanga muna intogwetera se mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera se Ensemo ilia ye website ya www.ndizitv.net sibuna likoba litko liya Jumapili botambo mwancho morigereria nigo toko aligania bagania bago chagaiga babwate obomanyi ekirenge kenena koneka ngatonyera ko batoko kwana amona barabanyara ko bago tosegeta naboigo banyara ko bago to manyase wiki eye ekoera litkulia lero anene county ya Kisii na mange anyalire ko baga kolekana gati yabo okorusi wago sekura yo okomorusia Amisi oyolenge omokonyi bwomo governor we county ya Kisii Robert Monde nyara ko bago ikirana naboigo bono nigo abange bagere tuko bakubwa toka ebirengere naboigo hamabori amangenali ine daktari Robert Monda amone timu yaye engima elia ya abanachi ebinane nyare koba yego endanande gochia aseke gambero keligia pil elio gopinga anene egetambukire kenyara koba gego korwa ne senate nalibori yakabeneliri ine omo governor we county ya Kisii Paul Simbarati nikobolo igare ase enchirago senjia panda asekelia arachikoba ga komochora bono omokonyi oye uyurachikoba ga kora agose kubataranere asobotenere county ya Kisii nyora omugavana Paul Simbarati onye bono etimu elia engima ya Monda terigo chikoba ge ko erendago chiaseke ambokeria pil nigo gavana hanyaleta kubaga kwegwa amatuko 18 kubatakana amo na ekatiba nyalekoba gakomo chora gose gago chorerita lia omokonyi oye lia nyalekoba ligo ikiwa ase bunge ya Kisii gose ase bunge elia ya county ya Kisii banyara ko bakori kwanera elieteli baisa konyara ko bakori eti abona ba MCA niko bono elieteli anyara ko bali gosikwa mutwe nabo igo kwene kiwabuna onyare ko baga gotiani gwa bene ko ba omokonyi bwomo governor we county ya Kisii bange bakwebuli ine ngoro nyali bali ngoro bogetutu ngoro basi ngoro bogiranga gosenga yi omokonyi elieteliyo rachikobali korone ko gere marako yabono mwancho mo ligereria Toji kosanga amonere engineer Justus Machoge gose Mochoge oyo ole omwana siasa naboigo omweninjia ubwate obumanyi bwamangana asiasa nene me county ya Kisii rachikobato kosanga monere asensemo ya kabire Yamaya Ensa Eyemo litokubatana nera kwene kiabu na chibicha moneri yogi chago chera senchera yobo ikirauniga kuro kwa Sara Momanyi literana kuro kwa Josephat Amisi kwa kwa nyara kwa batoko sanga amona igo ikira omwali Yamaya Ensa Eyemo yabono mogoro balitukolia Jumapili toko ya chaka korwa ase county ya Nyamira ase esa blockation ya Ogango ase bono omobere bwomo sacha oyomo honyara kwa bagogotoka ase ekenyoro ekiosesa blockation eyo ya Ogango amagega ya omo sacha gosomo bero yokobe kwa araro emambe ya bono kolengana nabamenyi bensame yo nigo bate babakagerete nga nigo mosacho yenyara tukoba goiterwa asangao nabigo mobere oyo nyara kobo koletwa na gwikigwa asensemo yo mosacho yo ndiganyara kobaga komanyekana buna Elieta Wilson Nyageo oyo boigo ole omorokia se eskuru Eyemo ime county eyo ya Nyamira asakagire korwa se ekenyero kelia gia ekerenyo morikyo itopolka pukara nanyara kobaga wikirana senseme ya Ogango na gutwariganiria orobotiro kubatia
abamenyi abaiga bekinyoreke akimanyikanite buna Nyandemi ekyo gotokeme ya sublocation igayo ugango ase bara ya Nyabioto Nyaikuro nigoritukuria rero mambe babo kamo no moichano monene magayo konyoro mubere bo musacho yomo oyu otingire oigo gakwete tuyu na basibire nengori nabo yarenge ugutantania gekogera sibire nengori lakini atajitense igekorekana n'umuntu bagotebure kwengenta lakini utajete 19 manyetinga umuntu nengente gatajitense kweli kurengana muno mugambi kurwa sajaiga nigakwerere njira nyoro oroboti na kurangiria abanyanyimbo iryo bacha barushimo bira sajaiga Gladys Kengara mugambi bwogango sublocation yalengerero mambye mugakonde no mungino nde bacha bakanyumba bante binga abanyolira umubere usuna ina semete irange ne lami egurunya byoto kwenda Nyaikuru na chalende na ikapa korona nyora ne kene igatingira niri ne chingolo kando ya yechuba ya sidinja lengororo na ruona tebire nda baskari bamanga bacha kero bacha banyore kebande kyo mugakoyo driving license ekadi yo wakachikura kurengana mone amateyo ikrana sajaiga nigekweranga aboigoro nigo Nyagusira achetemeyo muchubo songo kogore bintu byegari nabo igo baranga Nyagusira nigo konyora arangiri watkonyora kabaga gwakanori teni liae egento kurengana hamwe nabarabu baichanirete gwikabono naenda gatebanga abantu mbale babwate kibesi yae nende kibesi nyinge lakini bamurangiri bamwaka ne kibesi ekyo egento yo katomanye tenkeringa bwango igana oni plot ere kerenyo ya 2.5 million and now netinegari ya almost 400,000 wono ntoko nyara kumanya kendi yonsinge sabantaba mbara biba murangireti agante tigangende buzongo ndete karole giategete ne petrin kole derobe keroli tokura mangana ye biasale bichuma tatu okole kasi ya usangiere buya tukanya communicate nere ga chire go chiaganto mera siningi 500 abwatekere nyaka ebiga bigikande tera akamaya kogenda guchiga bona harakati yoko nyakugamba ikaika saa 11 ya marogobe saa 12 akang'akire simi akambori andu bagorosiera oli bakore ngamotebia ng'ang'e bare gukura na bakura naenda akang'akira nanarete gwake simu ira nkamweresa bakurire saa 1 akamago ntebi bona egento okoro gupakiera oli ogendeka ase ng'encho egari ndinete ng'ora tingoka gugoikeraga bwa egenda nyumba alafu to ende kubeka ebintu imambi na aretire tinche kwa communicate na mwalimu yakora ni maeta onye na role kungakira nanga una bwaki mambi nayo lesimi urwa se familia yena mwalimu tachie tiacha nezimi yaye elimete mwalimu ngo baganire serikali kwa kurobota cyubwikirano elyo komanya bene kikire tokosira kwa Nyagusira serikali tutagetebu ati kisimi cyaye bamanye ngambara bibare gukwana nere esiri tukuri igoro lyonse ekara ya manyire bari bare gukwana nere esiri tukuri igoro ntomanya bariya bare kumurigia gwetera muno bare gukwana komo na bututamanye muno kisimi cyaye cyarenge egera batotebinga ndi barenge nero lyo mweryo na ndenga ibatiganirete na baro n'umuicano gendreta kabagogoichania chinsamo chinyinge me ye ebinyole binge me yorogongo rwa Gusii nelibuli lito ndiringa ndikagwe kalireri ebikora bune bigabiranyara kwa bikwanekirwa asemebere yabante gotoka bakwete asinchira kire cyobo tutukano nale gusabangansa chindonye mubwata muntu kubwata magoso n'umuntu omino telebiya kubeka lichiko kaboko kwao mbuya mwatiga esheri yako legasi eginko ripoteri gitasene kya bwanjete kya Ndizi TV kuruge Gastin Semechiga cha ekinyoro kya Nyandemi ekyo gotokemya ugango sublocation sub county ya Manga ime county ya Nyamira nchikongoro kwa Polycarp okara Biamana molikio ito Polycarp okara no roboti rwa senchera yobo ikirano kwa se county ya Nyamira tirani me county ya Kisii buna enchera Eyemo yokwenekia buna abamenyi be ward ya Masige isi banyarekoba bago ikirani wa magani gati yabo ya magendro no bokonyi bono nigo mwemse we ward Michael Motume litukola lero anyarakoba gago chake kiombo se foundation ye kwa Michael Motume foundation asekirenga yogo ikera egati ya maganio ayanyarekoba gakorokana ase abamenyi asenseme yino yagabo igo nyarakoba gokolekana somo bugani Eyemo hime yo mochiobo songo mubaso olero ase Michael Motume abonanya ko bagago segetanga ebyombe bune bigosiki foundation bunecho nigo kirachikonyara ko bachiko ene kyanga amaganyo ali serikali tanyara ko bego ikirania nga ebyombe byanyare ko bagego bigo ikirania no muroberi bigo nyara ko bego ikiraniwa naba MCA au nabarai ko rwase county ya Kisii abanyara ko baba kwena no bokonyi bwabo bunenchira Eyemo yogo segeta okogendera gwe foundation eyo ya Michael Motume foundation.
yaretwa chagatare 17 Sunday mutinyo gatatu asoko launch officially a foundation ya group Michael Mutume Foundation. Foundation yige gotema go compliment was komenda chinguru ebintu bya serikali okora both the county na national government as Masige East and beyond Masige East. Erong narangiria basani abaisani abaya bachiche kunsira gusokisire foundation yiga inde tugandire gukora Amayia tugandire gukora community chetu. Foundation ya group MMF ego deal na mangana yo ya marwaire amangana yo butaka na mangana yo gotasoma gose ignorance gosobori. So asebinte ibitato e foundation yige korwania nchibwe katin kobwa ngate abantu gwatabaizania abayantu gwatabanta abaya se community yaito bana asoboke bwaito tigambarangeri tugito share the idea tusangeri ngane liga tubeka amagokamo endega tunyore chinguru cyogo ikera bali mono bachandike tas community tuna ikera twachaga lero ana abere no mogo bantabange bakire abashimiwa bakire bali bachorira se county yaito ya Kisii abashimiwa bakire mushimiwa Wilkins okire mushimiwa liga go abugo okire abashimiwa banda abange nabande bangakire Kisimi asogo tema gusira foundation yeya era tuburabu ase county yaito mono asogo chakira umuriyo yase ward ya Masige. Tugotigana no roboti uruboroni gokoboria okonene kwanyareko bago koene kigwago kya saba ibulinga banyareko bako basegeta nabo igoko basira abana babo buna enchire yemoyo kwegendereria ne kisemi nabo igo obomanyi bw'ekikosi kirie cyobo bundi yaniga kwanwa litko lero no mubunge bwe constituency ya West Mugirango Steve Mugaka unyarako bago ikirana ase ekerisia ekemo imense moya kebirigo asanyareko baga korwa ogochika ngabononi go chiskuru chinge cyobo bundi cyanyareko bachiko igorwa se constituency eyo nabo igo kuburia bayibuli banyareko bako babwa toka bana babanyareko babakwerikia eliyo gotwara obomanyi bw'ekikosi nabo igo obobundi bw'amaboko na mwana atagutwara mirimo ogetanye manyitie mirimo ya atakigutwara abantu baite bakurikia mirimo yose ayebuo no bwa mirimo yose birimutiye ku mirimo yose tidatokonya abana bamanye kibakurikia abasonge bagotebanga onye tomanyitia zogokia tugusira egwera handite yuguki tidatokonya abana baite bamanye asibaguki na sisa uri Eyemo tigatobwatera ni mwana wese urure skuru egero mufundigete njira awodomiraye nawe umwana urumukindo guseke jurukeno wansire tamwe gocho mutinyuka tano tigatobasombe bose bibaruka bagende college baguchubwege ryo ubundi muri batagiti nase sauri Eyemo twasukumana na gavana uito na inete ko mwafira ngambye mono inabsesia wiki ya erete twa assessetie skulu the vocational technical institute Eyemo is ready. Ane nanye tebete kwenye bekirane chi computer rosa idi ya 100 abana baitu begi likwe ufundi. Na tebete to begi likwe engineering wing abana baitu begi likwe engineering. So tia wakane teko kuboni. Kwenye kuwato mwana tamana wiwatireli baga chi vocational institute echichigo cha gwaza etamu ya kabere. Mwanchomo ligerelia to ligerelie aliagendere ko baga ko korekana isko yorogongo rwa Gusii ntumura ibense Dr. William Ruto nigo agendere ko baga gwikirana se chinsemo senchira Eyemo yo gwikirania chira chemagendero abo igogo siolia emerobelio yamagendero gati abo bwaga chibwe chinyomba cheligo liri kalitsko lero nigo mura ibense nyara ko baga korabara ibanda somo sangerekano bogo sasima uyo nyara ko baga koleta chi kanisa gose chi dini onyara ko kolekana asomo chokiligori siyo kutoka ime county ya Narok. Kainigo anchire magega ya omorembe gose birengo bia chisi
sigi na boigo obosaga ni kwendekiwa asensemo eyo ya Kilgori siko kwana nigo Ruto anyara kobaga koboria abantu bonse gosaba menye be county ya Narok anyara koba kwenekia ngababwateranire asobwamo na gotugutera ale chisegi chibogisaku buna enchera Eyemo yoko bwaterana sekerenga yogoikirania chira cha magendra sabiganyara koba kuria irange serikali ya Kenya Kwanza negeneza koba gegweto manabo yokwenekia buna anyara koba gegoikirania gatie chira nyara koba gekulira wa Kenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Narok, hasa watu wa hapa Kilgori. Nataka niwaombe na Narok mzima tuishi kama ndugu, kama watu moja. Maneno ya kugawana, huyu ni wa klani hii, huyu ni wa kijiji hii, mimi niliwaeleza. Ukiona mtu ako sana na akili ya kabila hii na kabila hii, huyo mtu ni very dangerous. Kwa sababu atagawanya nchi kwanza. Akuja afike Narok, agawanya Narok. Akuja hapa kijiji, aseme hawa ni wa clan ile, hawa ni wa clan hii. Aende kwa clan, aende aseme nyinyi ni wa bibi mkubwa, nyinyi ni bibi mdogo. Aende huko mpaka atamaliza dunia. Please. Nawaomba. Mambo ya clan, mambo ya kabila, mambo ya sehemu hayawezi kutupatia nafasi ya kwenda mbele kama Kenya. Pale wakati tunatafuta nafasi ya mmoja wetu kama Mkenya apate nafasi kwa Africa Union, sisi wote kama Wakenya bila ya kujali jamii, bila ya kujali chama, tuungane ili tuweze kupata hiyo nafasi ya Mkenya mmoja kupata ile nafasi. That is what we must do as a nation. Gati ya barai habanyara ko bagoikirana somoyega oyo no mugabana bwe county ya Narok Patrick Ole Ntutu uyo nyari ko bagako kerege tambukiro kya serikali ya Kenya Kwanza goikirania ira ya okoleta gosekwena na oboya serigoriri kekege masanyara ko bagako teba ngani gobono oboyo burach ko bokwenike banyara ko bokomenta ekerengo gierigesa CNCMO eyo ya Narok kochinga kiboigo omo waziri bwa amo waziri bwebinto bitoitana ine soipantu ya uyo nyarabo igokobori abamenyi kurwase county ya Narok banyara koba bakoba ase omosali omuto kwenekinga banyara koba bakorwanie segi yogonchoreria kweli ire gwetera se bitambukiro agati yabo kwenekia ngabanyara koba gusimekemete. Your Excellency, subsidized fertilizers. Nashukuru sana. Hao wangwana watakuambia. Sisi kama Narok tumetumia hiyo subsidized fertilizer. Hapa Kilgori tuko na depot hapa Kilgori ambayo inaletwa subsidized fertilizer. Hao wangwana wanapata hapa na wanashukuru sana. Kuna ingine tunajaribu kumalizia hapa Angata Barikoi kwa sababu kuna kitu ambayo haikuwa hapo, lakini nimeongea na waziri wa agriculture na sasa tutaanza kuweka pia subsidized fertilizer hapo ili wananchi wetu wapate ikiwa karibu. Na katika mpangilio wetu wa kupambana na climate change, tukiwa serikali ya juu tuko na nafasi ambayo tunafanya ya kutunga sheria na sera tofauti na mpangilio. Lakini hii ni shughuli ambayo kila mtu ako na nafasi yake. County governments hadi mwananchi wa kawaida. Na Mungu ametubariki, tumekuwa na misimu ya mvua hata wakati ambapo hatutarajii. Kwa hivyo ombi langu ni tuchukue nafasi. Na tukisema upanzi wa miti sio ase omanyego yoboigo nigo omuraibwense William Ruto nyarakoba gocioria bene obwagachi bwe skuru ose college irachikoba kwena na amaigerio gochia ase obomanyi anene bwe sector yobotari gati yabali boigo banyarakoba ko keroko cioria no koigoro gwa au kwagacha bwe skuru eyo no mo senator bwe county eyo ya Narok Ole Damolekina uyo nyarakoba gagotebanga nigo bono amaigerio ayara koba kwenekia buna basabangane kurwase county ya Narok banyare koba bakwenyorera emeremo buna enchirayemo yugwesira na gwesira asobogima bwabo bwakeralitiko nengana boigo yanyara koba gegosigitonere omuwaziri bwa amangana yobotali Alfred Mutua. Katika issue ya
tourism. Issue ya mboga ya Masai Mara, although iko kwa county government, lakini pia yeye katika tourism. Na rafiki yangu waziri former governor Alfred Mutua, najua ni kitu ambayo atafanya. So nakushukuru sana kwa kuweza kumkumbuka mtoto wetu mmoja. Nitafurahi sana nikiona Wamasai wengi wakipata kazi. Wengi wakipata kazi. Tuandike hawa watoto. Tukiangalia hapa wote ni wachanga. Na mimi husema sisi tutakuja na tutaondoka. Serikali itakuja na itaondoka. Ile kitu itabaki ni ardhi na jamii. Nataka wakati hizi serikali zote zimeenda na sisi tumetoka, pia hao vijana ambaye ndio wengi wapate pia kusimama kidete na wapate kazi. Tuka haki, watu wakiwa wanapata kazi, haki ikiwa tunasonga mbele, na haki pia inaambatana na amani. So tunataka amani ndio watalii waje. Kwa kuna amani, watalii watakuja, mambo yote yatapotea. Kwa hivyo naimiza tuwe na haki, tuwe na hali hiyo ya kufanya kazi. Na mimi namhakikishia kwamba rais wetu, sisi tutaendelea kuchapa kazi pamoja, na mimi nikiwa katika hii serikali ambayo umeniteua, mimi naona mambo pale mbele ni mazuri sana. Naona kubatikana no mubasukano bwebara yonyarete ko bagokorekana ari tukoria igoro hoibo igonyarete ko bago kubwaterania egari yeskuru yabamura asensemo helia ya Kapsabeta nigo omwarimu omonene bweskuru eyo sami mayo anyarete ko bagwesokya bene na ko bwatoke ngwana yaye ngabali babana bali banyarete ko bagotigerwa chingoma na boigo aboro kiani go bagendete ko bakonyora abo bwenia asechinya gitari ao na boigo nigo banyarete ko bakobeko murobiri moikera no bwerania elio kwenekia buna nigo bono abaibuli babana banyarete ko konyora anene amangana ya senchera yobo ikirano gati ya bali abanyara ko bagotarera abana abo anene senya gitari ya Baringo referral no omwaziri o cooperative Simeon Chelugui onyare ko bagakoboria abalia anene go sabagendia na batumeki bepara area ekorua ase ensemo ya Marigat kwenda Kabarneta banyara ko ba amaiso chinga kibono bagenderete amono bagendia bwabo bwa keraritu ko bigo omokonyi bo murai bwense rigati gasha wananyara ko bagwikirana eskuru yo asanyara ko bagakorwa engora yaye go chiase amate osachi amata chirichanya ko bachigo siria abanchu babona boigo onyara ko bagakoboria ngachi skuru agosoboteni wechskuru onyara ko bokwene kiabuna chigali chiabo chenyare ko ba chikoba segosa chiko iro na boigo go chekiwa bunenchira Eyemo yogotingia obokwali aneno bosombi bwana kurwa sensememo ochiase yende. All of them are in a fine state of mind and spirit. But they have started taking their teas and they are out of danger. Those who are referred to the MTRH yesterday are also reportedly to be fine. So the information is flowing very well. We have quite a number of parents who are also with us here. So they've got the information immediately the accident happened and we are managing very well. I think going forward, we need to introduce signage and some of the traffic management signage on the road so that drivers coming from maybe outside the county may actually be able to follow and get guidance. To appeal to our drivers and other road users to exercise care and vigilance on our roads, and more so those who drive our buses for schools. These are precious jewels for our country. Our young people are the future of this country. So when we drive them around, we must remain alert that we carry the future of this great republic. So we continue to urge for a lot of care among our motorists on our roads to drive at the right speed, to drive in the right way, so that we take care of the lives that we carry and we make sure that we don't lose more Kenyans. Magaya yeni go omo konyi bumrai hoyo bwense rigadi gashe wanyara koba wikirana somo sangrekano bua ama sabu nyara koba
go korekana ase county ya Nandi asanyara koba koboria abamenye korwa ase orogongo rwa Rift Valley banyara koba bakobwatira naso bwamo nabo igogosire serikali ya Kenya kwanza gukwana ni gogashagwa bo iganyara koba gakomocha na kugikeria anene chiburaburu gose liogiria nyara koba likorekana litkolia igoro ase county ya Bomet chinga kibono omurai bwense William Ruto nyara tokoba bakora etaro ya bene nabo igo egati yabasekanyara kobage weso kenabo igo kubwatuka liogi anene gochia ase gati yabarai abanyare tokoba gukwana se omuyega oyo bweli tukolegoro to make sure that President William Ruto succeeds. Na ndio mimi nataka katika hii bonde la ufa nyumbani kwa Rais William Ruto niombe na unyenyekevu tukue na umoja wa kufanya kazi. Hii malumbano katika nyumbani kwa rais, mimi nimeona aibu sana tukiwa Bomet. Rais anachukua dakika 30 ugomvi na siasa na vita kuliko aeleze ile kazi imemulete. Take the presidency for granted. Mimi naona mnaanza kuchezea hii kiti yenu. Na msichezee. Kama rais amekuja kwa county nyumbani na ni rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuja kuzidua mipango ya maendeleo, kupanga maendeleo. Mnatoa rais kwa mamlaka yake na cheo chake. Kazi yake ni kuzuia vita. Wewe hapana piga kelele, wewe nyamaza, mnaulizana nini? Sasa hiyo ni kazi gani tunafanya? Watu ya bonde la ufa. What has happened to you people? Mwanchomo rigeria oroboti gosengwane ya yomokonyi bomo raibwense rigadi gasha wanere gotwera somotimo komo tangani na omwenge kigima bwamaya Ensa Eyemo litkolia Jumapili tokogenda somotimo komo kigingwirana ngweranande amono mogani onetali onde engineer Justus Mochogo yore omwana siasa naboigo oyo bwate obumanyi bwagisiasa ngwane ntochoko batoko sanga munere maragobe bono mwanchomo rigeria no kwenekia buna ninki bono chikobage kubwatia ase obotenerwe county ya Kisii ine okurwao obisikwaye omukonyi bo mugavana we county ya Kisii Dr. Robert Munda ngochikoba koleta obotweru naboigo omurembe ime ye county ya Kisii ngatianda mangitara chikoba toko yakwana emaragoba ya bono sange karangari kiago muno intugwetera se namba ya esimi yera seti byago nabo gwetera se mitanda yote ya Facebook Ndizi TV News digital wetera YouTube Ndizi TV News naboigo wetera se website yetu ya www.ndizitv.net togenda toskare ngore na tole magega yomotimoko oyoro mwenge kegima. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibire inya isatu isano nemo ibire isatu isano na isatu isano na ibire Eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yako nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji kaunti chito etanaine